Cuidado, esto no es la atalaya, es aquello de ahí enfrente, pero primero vamos a subir por aquí arriba porque luego voy a intentar bajar por el otro lado. A ver las vistas desde aquí arriba, en la plataforma esta de vigilancia. Uy, no veas qué vistacas. Vengo de por allá abajo. No se ve el pueblo, pero por allá abajo vengo. De esa montaña vengo. De esa montaña, y arriba están los enjambres de abejas. Y pim pam. Aquí tenemos un banquito aquí y una bañera más adelante, que no sé para qué será, supongo un bebedero de agua. Y ahora vamos a la atalaya esta que hay aquí enfrente. De la atalaya voy a intentar bajar directamente al sifón, a ver si encuentro el camino. Y si no, para el pueblo se ha dicho otra vez. Pim pam. Se me ha apagado el móvil ahora. Se ha fundido la batería en 0, estaba haciendo un vídeo muy guapo de la nieve y de repente ¡ploc! Va y se me apaga el móvil. Me lo ha hecho 2 veces. Una subiendo al Massanella, en el Pla del Massanella, allí en Mallorca, y otra aquí. Y supongo que será por el frío, porque suele pasar eso con las baterías. Las baterías cuando tienen frío no funcionan como toca. Así que nada, aquí en lo alto de la colina tenemos la depuradora que están arreglando, por lo que veo. Ya me dirás tú, la depuradora arriba de la montaña. Lo más lógico sería tenerla abajo, pero bueno. Nada, voy a bajar por aquí sin pegarme una leche y llegaremos a la atalaya. A ver, porque tengo el móvil en una mano y la GoPro también, y en la otra cogiéndome a las escaleras, porque la barandilla no va bien porque estoy con la GoPro y el móvil cargando. Como ya has dicho, me he quedado sin batería. La GoPro le queda un 30%, pero tengo 2 baterías más, y el móvil pues con la powerbank. Así que nada, bueno, iremos a ver el banquito primero de todo y la bañera aquella que veo allí al fondo. Aquí caminando entre los tomillos. Mira esto, un banquito aquí arriba para tomar la fresca. ¿Qué os parece el panorama? Pim pam, esto de piedra está a punto de caer porque está bastante torcido y el muro de medio bastante caído, pero aún aguanta. Y ahora la bañera. Hay una bañera aquí enfrente. Sí, bañera. Como podéis observar, hay una bañera aquí arriba, que yo juraría... Ah, no. Bueno, pues tenemos una bañera aquí arriba que no tiene tapón, y no sé bien para qué se dará esta bañera. No sé si será un bebedero. Ah, no. Ah, sí. ¿Ves? Aquí se va el agua. Aquí había una antigua manguera que entraba al agua. Aquí había una antigua manguera. Se ve aquí la manguera. Pero ya no tiene agua. Así que nada, nos vamos a la atalaya, que ya estamos en ella. Y ya os digo, voy a intentar bajar, si puedo, de la atalaya al sifón, cosa que dudo mucho porque el hombre que me he encontrado por el camino me ha dicho que están cerrados los caminos, abiertos pero cerrados. Así que nada, iremos viendo un poco el percal. A la atalaya seguro que llego porque este camino llega a la atalaya, pero luego al sifón no sé si podré llegar. Cuidado, las aventuras de Carlos Bici buscando horizontes. Diti fet.